6, fekk um kaffiballa og sík og fór svo út á Ólis þar sem ég er akkur núna. 2, er núna fyrir utan húsgreinahöllina. Kingur Abba, er að gera fyrsta myndband sem ég setti inn á YouTube. Kingur Abba, er að bíða eftir að vita hvort að allir fyrir það geti lagt inn á mig. Ætla að setja olíu og messi og svo í spönginni og fara svo heim til mömmu og borða hálfdegisnandi. Nei, nei, það er henni ég fer á í 101 að veiða sáli. Ég gerði frábær kaup í Krónunni, 3.18 rally, er leiðin upp í Spöng, Orkan, Fjúli og svo Undarsson. Ætla Ólís og vorum kaffi og fá svo mömmu í sjúkrarálun, já, þetta er ekki ás, kemparinn. Ég núna fyrir utan sjúkrarálunna, ás að býða þessu mömmu og ætla svo að skulda henni í Netto og Nutin að kaupa lopa, svo ætla ég að heyra í Sigga, Inga, kemur að bara, sá henni mitt í leið. Ég er núna hlut um bíkó að vinna í skýrslinni og ákaða næstu skrið ekki alveg við sko lífið byrðum við upp á næst en ég ætla að vera þakkláttur og ég ákaða mikið að vera gælar. Kvöldið er okkar og það er staðvind. En núna í núinni, í melgjæði og rest this history. Ég er núna og þið líka og efur. Ég er núna hlut um nas á Austurli. Ég er fokkn frábær þar í augnublíðinu, 6 í stafið. Komum fyrir utan Vittaran og ætla að vera frábær þar í smástund. Já, það kom ekki meira þannig að henni. Það er senna Arinbjörn Hjördís, Adrian, Kjöfrafarsku, Góðunátt, Sigurður, Sigurður, Selma, Sævar og Kísi. Ég elski ykkur. 6 í stafið. Jón Pétur á ammæli, 41, já, 23. ágúst. Karagi Jordan, Beckham. Já, það er þetta aðra. Þeir eru ammæli líka þér. Það eru allir með 23, auðvitað, auðvitað. Hvítar síðan. Ágúst, ágúst í hvítar síðan. Forever, Jónni.